Вайн республикехь исс тукхум ду. Вайн Нохчийн махкахь исс тукхум ду. Оцу исс тукхумаха шен-шен тайпанаш ду, шен-шен гараш ду, шен-шен некъаш ду. Хьо муьлхачара, мича наха ву хьо? ТӀаккха вайн нагахь санна олуш, со чӀенти ву, чӀенти муьлхачу тайпана ву, со чӀенти ву аьлла. ТӀаккха чӀенти муьлхачу тайпана ву хьо, чӀенти тайпана ву со тӀаккха. ТӀаккха цара оцу тайпана муьлхачу гарах ву, эжи некъи ву со, эжи некъи, гара бохург ду аса. Эжи некъи. Иштта цхьа и деленеш хилла вай, цхьана меттигашкара нах Ӏоховший. Вот цигахь нах Ӏовш хилла, тӀекхеташ хилла, тӀаккха и тӀекхеташ нах, и они расходились. Цхьаъ дӀо воьдуш хилла, цхьаъ хьала воьдуш хилла, цхьаъ дӀо воьдуш хилла, тӀаккха шайн осваивать еш хилла цара меттигаш. Цига Ӏоховшийна мичара хьан веана ву, цунна хаа дезаш хилла, ша мичара хьан веана ву, ша хьанах ву. Ва и тукхум ду иза. ТӀаккха цигахь и шайн тайпанашка бекъа а лой, иштта юха цхьа вон дика хилча, массо а дуьхьана оцу тайпана болу нах, уьш цхьана агӀор бовлуш, уьш цхьана агӀор ло нагахь санна мостагӀчул далахь, оцу тайпанца хилла далахь, массо а дуьхьана ларвала везаш, массара а лело дезаш. ТӀаккха дика хӀума далахь, массарна дакъа кхочуш, вонна диканна дакъа кхочуш хилла-кх царна шинне, они были, хочешь не хочешь, тӀаккха со оцу тайпанах вера, тӀаккха нагахь санна тхан тайпана саго цхьаммо цхьа саг вийкха. Вийча, сайн, и сайн, тхан, со чуьрачара вийна а вац, я ас вийна а вац аьлла, майра лела йиш хуьлуш волу вац-кх со. Я должен был придерживаться. Оцу нахаца гӀиллакх лело а деза ас, царна букъ берзо а беза ас, цаьрца дуьхьана, тӀаккха царна гучувийла а мега дац со, царна хьалха вела а мега дац, царна хьалха халхавийла а мега дац со. Я придерживаюсь, хӀунда аьлча тхан тайпано церан нехан, оцу тайпана саг вийна, тӀаккха я должен определённого этикета придерживаться. ХӀунда аьлча лерам бу аса, гӀиллакх ду аса. Совет Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа цара вайн и лелийна долу гӀиллакхаш, Ӏадаташ уьш шайн юкъера дӀадаха, уьш вайна оьшуш дац. У нас светлые, тӀаккха у нас новые, у нас коммунистические, у нас, тӀаккха социалистические бохуш, иштта цхьа хӀуманаш хилла-кх церан дона, цхьацца идеяш хилла, юкъе, новшество, идеяш юкъе яха гӀиртина-кх уьш. Но вайн нохчашца, можно сказать, у них ничего не получилось, церан хӀума гӀуллакх ца хилла церан. ХӀунда аьлча нохчаша оцу Ӏедална лояльни а хилла уьш, оцу Ӏедало бохург деш хилла, дешна валахь баш вац, молла валахь баш вац, воккха валахь баш вац. Ӏедало бохург деш хилла, делахь шайна юкъе доьзна долу хӀума вайн нохчийн Ӏедалехь дӀадерзош хилла цара. Ӏедале доккхуш ца хилла, къайллахь дона шайна юкъе дӀадерзош хилла цара. Оцу нохчийн Ӏедалца дӀа ца дирзина долу хӀума, вайн Ӏадатаца дӀа ца дирзина хӀума, и дӀадирзина лоруш ца хилла, нагахь санна саго цхьа саг вийнехь, хӀума лачкъийнехь, я дайнехь, Ӏедало ха а тоьхна, и чу вуьллинехь, и чу вуьллина юха аравелча схьа а дона, и лоруш ца хилла-кх цара, цо ха яьккхина, цо чу а вахана дона, оцу йиначу нарушенин дона, цо дона ша такха дезаш долу, тӀаккха Ӏазап текхна ваьлла иза аьлча, кӀелхьарвалийташ ца хилла, вуьшта дона, юха цигара и цӀа веча, цуьнгара деха ма-деззара жоп доьхуш хилла, оцу нохчийн Ӏадатаца и дӀадоьрзуш ца хилла-кх. И цуьнца дӀадирзинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин вопросаш ца хилла. Ну, баш обновление ца хилла, ца хилла, ца хилла, ца хилла. Султан, хӀинца политико йоха ма йой, между народами болу и барт бохош ма йой, политика ши, цара лелош долу хӀума ши. И шадерг дӀакхоьссича нохчаш милла а тӀелоцур волуш хилла, гӀазкхаша, казакешца в мире Ӏийна бу уьш. ТӀаккха гергарло лелош хилла цара. Гергарло цунах лаьцна дийца дира. Делахь, цунах ца лелла, ца лелла, нохчий кхидолу къаьмнашца дона лолах, кулах Ӏена бу, Ӏе хайна а ду. ТӀаккха Ӏерах дона цхьа а дона хала Ӏаш хилла а бац. Нагахь санна оьрсий вайна юкъе Ӏаш хиллехь, гӀалгӀазкхий вайна юкъе Ӏаш хиллехь, кхидолу къаьмнаш вайна юкъе Ӏаш хиллехь, тӀаккха оцу къомаца, цу къомах болчу нахаца хаза дона гергарло лелош хилла вайн нохчаша. Цаьрца хьашал а хилла, цаьрца доттагӀчол а хилла, цаьрца гергарло а хилла, дукха чӀогӀа лоруш а хилла. Царна дош нохчийн гӀиллакх, нохчийн Ӏадат оцу кхидолчу къаьмнашна цара дукха чӀогӀа къобал а деш, царна мегаш хилла-кх вайн гӀиллакхаш. ХӀунда аьлча оцу общечеловеческий ценности а ду-кх вай. И массо хӀуманца, и къомаца, тайпанца, массо кхидолчу къаьмнашца и догӀуш долу дела. Ас, но вай Сибре, совет Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа вайна юкъе цхьацца юххе Ӏаш. ХӀинца ага дукха вай Заки-Юрт хилла, ШаӀми-Юрт хилла, юххе ши юрт. Оцу шина юрт, ШаӀми-Юрт Ӏаш нахчий хилла, Заки-Юрт Ӏаш гӀалгӀазкхий хилла. Царна юкъе хьун хилла, делахь а царна юкъе совет Ӏедало шайн политика дӀайоло гӀерташ, царна юкъе дӀатаса, цхьацца питанаш туьйсуш хилла царна юкъе. ТӀаккха нахчий шуна тӀекхета гӀерташ буй, тӀаккха гӀалгӀазкхий шуна тӀелата гӀерташ буй бохуш, и эладитанаш а деш, царна юкъе и дов далийтархьама, тӀом хилийтархьама, и хӀуманаш дуьйцуш хилла. ТӀаккха цхьана дийнахь оцу хьуьнах догӀна, дечиге вена шиъ-кхоъ гӀалгӀазкхий, цхьаъ вен а вуьйш, и зулам дина-кх оцу юкъе провокаторша. И зулам дича, и ШаӀми-Юьртарчу наха дина иза аьлла, дӀо дехьа Заки-Юрта дӀа аьлла иза. Цигарчу нахчаша дина иза аьлла. ТӀаккха уьш Заки-Юьртара гӀалгӀазкхий шайн Первый мировой тӀом оцу юкъе а хилла, кхача а хилла, шайн эпсар, шайн чинаш долуш ма хилла уьш, даржаш долуш. Цаьрга шорта тӀам тӀера цӀа богӀуш, цига Демир-Биза Вацмин хьабаьхкича, цаьрга герз лело бакъо а хилла, цаьрга герз а хилла, яккхий тоьпаш а хилла. Цара ультиматум йина-кх оцу ШаӀми-Юьрта Ӏаш болчу нахана. Иштта яра хан ялалахь догӀна, аш шайн хӀара зуламчу стаг вийна волу стаг аш хьа ца лойхь, шаьш шуна тӀелетар бу. ТӀаккха цу юьртахь юьртда хилла Ахьмад бохуш. Берсанов. ТӀаккха вовшахкхетта наха догӀна юха, иштта вайна, вай, яра хабар ду вайга дайтина, хӀун дан вай аьлла, наха дагаваьлла-кх, дагаваьлча, тӀом бан беза, тӀелата беза, вай кечбала беза бохуш, иштта массара шайгара цхьацца дуьйцуш хилла, тӀаккха оцу Ахьмада аьлла-кх, ша догӀна оцу Заки-Юьрта гӀур ву ша аьлла. Ша гӀур ву оцу Заки-Юьрта аьлла. Вай, хьо муха ву, вийна лаьтташ стаг хилча, хьо дӀавахарх цара сразу хьо хӀаллакван ву, вуьг ву, вахийта хьан а гӀо гу ша. Юьртда а хилла, хьалхаваьлла хилча, наггахь вала везаш меттиг а йогӀу, наггахь дош дала дезаш меттиг а йогӀу, цигахь рисковать дан дезаш меттиг йогӀу цига. Вахана-кх и ма гӀо боху ша, массара. Ша цхьаъ дӀа а ваьлла. Вахча юкъаэцна вахана аса. Юкъаэцна бохуш дерг шаьлта а яц цуьнга, тӀаккха доьхка а дац цуьнга, юкъаэцна вахана аса. Вахча, дӀо яра юьрта чу вуллучу хенахь, шен цхьа урдгенахь керт еш волуш цхьа гӀалгӀазкхи хилла. Цунна яра уьш дӀахьа хьалха дуьйна бовзуш хилла, вай хьанна хьо вац и вохуш ву ша, вай юьрта ма валлахь догӀна хьо, оьгӀаз бахана бу нах догӀна, дукха чӀогӀа догӀна, хьо кхуза ван мега дац аьлла, оцу гӀалгӀазкхичо цуьнга. ХӀа, вогӀу ша, мича ву шу? Иза атаман олуш хилла цара цунах догӀна. Мича ву аьлла. И дӀо чу ву, иза оцу цӀа чу вахана иза аьлла, цига делахь хьо вахаза Ӏагвеца аьлла, цо адрес хьадийцина, цига вахана-кх иза. Воьдуш. ТӀаккха юьртдеш чу вуллучу хенахь, нах чу ву вохуш, нах чу ву вохуш аьлла, кегий нах, юьрта лаьтташ болу нах тӀебирзина-кх кхунах, зударш, кхиберш, берш, хӀара дӀа, цара цига вуьг волуш хилла, хӀаллакван волуш хилла, тӀаккха. Аха, цара и юкъе верзийша, тӀехьара аз делар бара, бакъволу хилла хӀума ду иза. Собар де аьлла, сиха ма лолаш аьлла. ХӀара кхунна и цига иштта дӀагӀо аьлла, кхунна адрес делла волу и гӀалгӀазкхи ву, и тӀаьхьавогӀуш хилла аса, я ларош тӀаьхьавогӀуш хилла аса кхунна. Кхунна цхьа тешнаберг бара кхоьруш. ТӀаккха иштта яра кхара вайнах, вайн гӀалгӀазкхи вийна, хӀара вен везаш ву аьлча, хӀа, цуьнан гӀодаюкъ гой шуна аьлла, цу гӀодаюкъ эцна вогӀуш ву аса. Иза вайца цхьа хабар, вай и вен эхь хир ду вайна аьлла, вен а ца вуьйш цо иза, ша оцу атаманна тӀевигна-кх цо иза. ТӀевигча, цу шимма оцу метте один на один ала-кх вай, чу а вахана, Ӏохайна оцу атаманца къамел дина-кх цо. ТӀаккха оха вийна а вац, тхан гуьнахь долуш хӀума а дац. ТӀаккха вайна юкъе лелош питанаш ду ерш. Вай и питанаш хьа а лаьцна, вай вовшахтӀе тӀом бан хӀаллакьхир ду вай дехьара а, сехьара а, вайна цунах дика болх бац аьлла, цу шимма къамел дича. Оцу церан атамано лекхара волчо. Варда дӀа а йоьжна, шина говраца варда дӀа а йоьжна, оцу вардан тӀе догӀна, юьззина догӀна, ялта а диллина, шайн юьртарчу нахана дӀалолаш аьлла. И ялта а дахьаш, юха шайн юкъе барт хилла, кхин дӀахьа тӀом бан боцуш. Иштта цӀа венера и Ахьмад алара. ТӀаккха барт бан хууш хилла, тӀаккха Ӏен хууш хилла, шайна юкъера хӀума дӀадерзош хилла, делахь а церан ницкъ ца кхочуш, эладита, провокаци бохуш хилла, ма чӀогӀа а ма хилий, наггахь вовшах латош хилла, и хӀуманаш лелош хилла. Массо а хенахь. ХӀаъ, хилла уьш. Царское время хьуьжарш хилла хилий, на арабском Ӏамош хилла. ТӀаккха дуккха нохчаша по мере шайн таро егга Москва, Петербурге оьхуьйтуш хилла деша, дийшича шайн берашка. Оцу царах первый вай интеллигенция кхолла-йолаелла-кх. ХӀинца хьаоьцура вай Саид Бадуев, при царское время дешна нах ма буй, Сулейманова Ахьмад, тӀаккха Шариповы братья. ТӀаккха муха ала со, нохчашна и русский образование чӀогӀа тӀетаӀа лууш хилла цу хенахь. Цунах лаьцна хаьий хьуна цхьа хӀума? Вай иштта цхьа юкъе кхоллаелла цхьа стереотип а дуккха цхьа хӀума ду догӀана, нохчий, тӀаккха, безграмотный хилла, тӀаккха дикий хилла, цхьана тайпа догӀана хӀума признавать деш ца хилла аьлла, иштта цхьа тайпа кхоьллина хӀума ду иза вайна тӀе, кхоьллина хӀума. Нохчий дукха чӀогӀа грамотный а хилла, грамота езаш а хилла, доьшуш а хилла. ТӀаккха шайна юкъе догӀана, да, а вай хьалха догӀана арабский хилла, цул тӀаьхьа латинский хилла, цул тӀаьхьа кириллица хилла догӀана, и меттанаш кегош сих-сиха, и мотт юкъера дӀабаккха лелош санна догӀана, и букваш, и элпаш хуьйцуш, и болх лелийна делахь а, оцу массо а хӀуманна юкъе йолу, оцу массо а оцу гӀирсаш юкъа волчу чекхбаьлла хьабеана бисина-кх и нохчийн мотт. Бисар хӀун ду? Нохчашна и дош хетар, нохчашна и безар, шаьш милаш бу хаар ду иза. ТӀаккха и Ӏаьрбийн маттахь дешнехь, латинский маттахь дешнехь, дукха чӀогӀа образованный болуш, кхеташ болуш нах хилла вайна юкъера. ТӀаккха вай Сибрех бахалахь дуьйна хьа а догӀана, вайна дӀо хилла волу Мухьаммад Мамакаев, тӀаккха вайна дӀо Германи дӀавахана хилла волу Абдурахманов. ТӀаккха дукха чӀогӀа догӀана Ӏилманча хилла. Арабский образование хилла церан, тӀаккха Россия бахана. Дешна цара. Дукха бу вай и дешнарш догӀана, тӀаккха Ахьмад Сулейманов, уьш ма тӀаьхьа хилла бу делахь а. Дукха чӀогӀа догӀана, Ӏилман тӀекхуьйсуш, Ӏилма дезаш нах хилла уьш. Чермоев Тапа хилла, дипломат хилла, тӀаккха окха Митаев Ӏела хилла, дипломат хилла. Цул кхин хӀума ца хилча хӀара, мила ву хӀара, Тайми Бийболт. Дукха воккха дипломат хилла догӀана, хьаьнца миччахь воде догӀана, къамел деш хилла, тӀаккха хӀума дӀадерзош хилла, лелалуш хилла, тӀаккха барт беш хилла, договор, дукха международным ца суна, и тайпа долу хӀуманаш лело хаа хууш. Именно хӀинца шайн жизнь, шайн деятельность связать Россица. ХӀун лууш хилла царна? Вайн хӀуманах кхеташ болу нах, хӀуманах кхеташ болу нах. Вайн хьалха баьлла хилла болу нах Россица вайга мостагӀчо леладе бохуш ца хилла вай. Россица Ӏелуш хилла бу вай. ТӀаккха Россица бертахь Ӏелуш хилла бу вай. ХӀунда аьлча Россия йоккха пачхьалкх хилла оцу хенахь шен латтаца, шен къоман, шен нахаца а догӀу. ТӀаккха оцу Россица тайна хилча, вайна и пайдехь дуйла хууш, хӀунда аьлча болх бан меттиг а ю цига, латта а ду цига, къахьега меттиг а ю цига, тӀаккха деша меттиг а ю цига, тӀаккха массо а агӀор догӀана, тӀемца далахь, герзаца далахь, кхачанца далахь, гӀо-накъосталла дан йиш ю цига тӀаккха. Цундела вай Россица Ӏе лууш хилла бу, вайна юкъе наггахь цхьацца саг волуш хилла, оцу Российни вайна юкъе догӀана, тӀаккха зулам питана тосуш. ТӀаккха цара хьийзош хилла, но мел чӀогӀа догӀана вай Россица дӀа а, хьа а тоьхча, тӀаьхьара а догӀана, оцу Россица берта а боьлхуш, Ӏена бу-кх вай. ТӀаккха ца Ӏеча, Ӏеча вайна тола а тоьла, хӀунда тоьла теша аьлча, Россия вай дахьа тохехь, хьа тохехь, летехь, хӀун а дайхьа, юха барт хуьлуш хилла бу вай, вовшах къинтӀера бовлуш хилла бу вай, прощать деш хилла бу вай. ХӀунда аьлча культура цхьаьна догӀана, дӀа а, хьа а лелийна долу гергарлонаш, хьашаллаш догӀана, и дукха хьолехь цхьаьна догӀуш хилла вай догӀана. Кхин яккхий башхалла вай бусурба хилла уьш, тӀаккха христианаш православный бу, тӀаккха кхин яккхий и ша и динца доцург, кхин яккхий разница, йоккха разница йоцуш догӀана. ХӀума маре вахарца, зуда ялорца, хӀуманаш догӀана, дукха догӀана. Вайн санна аьлла дӀа хаза хилла оьрсийн хӀуманаш. ТӀаккха шайн массо а шайн доза долуш хилла, хӀунда санна догӀу, дӀахеца ца хилла церан. ТӀаккха оцу Россица тӀом бан лууш, царах лета, цаьргара латта хьадаккха гӀерташ, тӀаккха цаьргара доӀан дуй хӀума хьаяккха гӀерташ, цкъа и нохчашка хилла а дац и тайпа долу хӀума. Нохчий шаьш Ӏаш болуш, миччахь шаьш лам чу белахь, бердах Ӏаш белахь, миччахь Ӏаш белахь, ковш хьакхий, марш хьакхий, шена чу Ӏелла доӀан, миччахь царна бердах, басахь доӀан, цӀа дай, цӀе яй, оцу чу доӀан дуй. Шен доьзал кхобуш, Ӏенвелла ву-кх нохчи, Ӏена ву-кх, цхьаьнгге а доӀан, ахь суна хӀума ло бохуш лелла а вац, я доӀан латта хьада бохуш лелла а бац. Шаьш битача Ӏена бу нохчий. Баьхна а бу, Ӏена а бу, Ӏеха хайна а бу. ТӀаккха массо а хӀуманна тӀехь герз дарца, тӀаккха вайн сельскохозяйственный инвентарь а ду-кх вай, массанхьа хилла. Массо а хӀуманца говза а хилла уьш, кхин цхьа а хӀума ца хилча вай Лор ИбрахӀим бохуш хилла цхьа саг доӀан, оха Нохчийчохь доӀан. ЧӀогӀа дика лор хилла иза. Лор, врач, сильнейший врач бу. ТӀаккха гам хьокхуш, Лор ИбрахӀим валийна, гам хьокхуш олуш. Олуш дара, хӀунда аьлча коьртах шаьлта тоьхча, корта эккхийтича, ИбрахӀим вогӀий, цо гам а хьаькхий, и чов дӀаерза а ерзий, дукха чӀогӀа миччахь хьо больнице ву, муьлхха институте хьо ваханчул дика дӀа а оьрсуш, цунах дарба а хуьлуш, лелла бу-кх нохчий Ӏийна шайна юкъе. ТӀаккха и тайпа доӀана, Султан, цхьаммо, говза нах болуш. Цхьаммо хьахош дац, и дуьйцуш дац иза. Совет Ӏедал галдала доладелча, и Совет Ӏедал вайна дисина хиллехь, вай и дохо гӀерташ, вай дӀадаьллехь бохуш нах бира оцу хенахь. ХӀара дӀадаьллехь хала децар бохуш нах бира цу хенахь, суна дагабогӀу баккхий нах бира. Цхьацца берш. Бацара кхетам болуш болу нах. Но массо а воккха хилча, жима хилча, шен-шен кхетам болуш, хьекъал долуш хилла саг доӀана, башха дац. ТӀаккха и Совет Ӏедал, оцу Совет Ӏедалера вайна дукха чӀогӀа доӀа, и вайна дисина хиллехь, тӀаккха масийтта, 15, 16 республика а йолуш, дерриг а доӀана, ах дуьне вайна кира а долуш, миччахь дӀаваха а, хьава а, Ӏен а йиш йолуш, ваха а йиш йолуш, хьан паспорт, Советский Союз паспорт хьан хилчахьана доӀана, миччахь дӀа а вахана, ваха йиш йолуш вара хьо, миччахь цӀа дан йиш йолуш вара хьо, миччахь Ӏен йиш йолуш, Ӏаш бара-кх вай, миччахь дешаш вара хьо, миччахь балха ваха йиш йолуш вара хьо. Цунах вайна цхьа а вон болх бацара цунах болуш. ТӀаккха вайна хӀума теш аьлча, цхьа геннара тӀедогӀуш долу хӀума, и цхьа хаза ду моттуш, иштта цхьа нах бовла-кх вайна юкъе доӀана, туркойн махкара далахь, Ӏарбийн махкара далахь, башха дац. ТӀаккха вай ца лелла долу хӀума, цхьа генара хӀума хазахеташ, и амал ю вай. Делахь а, туркой шай, уьш вон бу боху хила а дац, делахь церан шайн гӀиллакхаш ду, шайн культура ю. ТӀаккха туркишца Ӏен буьйлабелча, кхидолу къаьмнашца, Ӏарбашца Ӏен буьйлабелча, делахь Россица Ӏен беларх тхо аьлла, Россица ма атта дерах бохуш долу хӀума дагадогӀу дара вайна. ХӀунда дагадогӀу теш аьлча, Россица атта ду. Атта хӀунда ду? ТӀаккха оьрсийн мотт хаьа вайна. Мичча меттиге дӀа а вахана, окху йоккхачу Росси чу мичча меттиге доӀана, хьайн доӀана, дӀа а вахана, мичча меттиге балха ваха йиш ю хьайн, деша ваха йиш ю хьайн, ваха йиш ю хьайн, Ӏен йиш ю хьайн, я ерриг Росси доӀана, вай ма ю хӀара. А оха Нохчийчуьра вай кхин арабовла йиш йоцуш балахь, тӀаккха хала хир дара вайна. Латтаца а хала хир дара, балхаца а хала хир дара, некъаца а хала хир дара. ТӀаккха туркиша, суна ца хаьа, я Ӏарбиша вайна оха Россица санна доӀана, паргӀато хир яра аьлла ца хета суна, хӀунда ца хета теша аьлча, церан иштта цхьа дукха, цхьа латтанаш дац церан. Дукха доӀана цхьа иштта цхьа возможность яц церан. Кхеран санна доӀана полезный ископаемый, вайн санна доӀана. ТӀаккха оха леттаца доцуш цхьа а доӀана дуй. ХӀума оха Россия пачхьалкхе доцуш цхьа хӀума дац-кх доӀана дуй. Массо а хӀума долуш хилча. А вайга хӀун бала бу, цига гӀерта, вукхузахь гӀерта, вукхузахь гӀерта. Вай Ӏаш болчу вай Ӏечхьана. ТӀаккха оха Россица вай мегчхьана, йорш вайца мегчхьана, вайна юкъе и питанаш ца тийсайтичхьана. ТӀаккха вай ле ца дайтичхьана дуй. Вайн вон Ӏаш дац-кх. Россица гуттар ницкъ бина боху вайн. Отомстить. Не забудем, хӀун дера, не забудем, хӀун лозунг яра кхеран, не простим. Уьш цхьа крайний хӀуманаш ду уьш. Муьлххачу довнал машар тоьлу. Муьлххачу довнал. Муьлххачу довнал. Лучше худой мир, чем хорошая война, олуш хила ма ду вай. ТӀаккха вайна юкъе иштта цхьацца питанаш туьйсуш, вайна юкъе иштта цхьацца нах бийла а буьйлуш, цара доӀана. оцу Россиех дохьана летийна вай, вайна юкъе дохьана провокацеш йина. Но мел чӀогӀа вай леттехь а, мел чӀогӀа вай хӀун а динехь а, оцу Россия дӀакъаста, дӀа ца къаьста-кх вай, вайх Россия ца къаьста, я вай Россиех а ца къаьста. ХӀунда ца къаьста? ТӀаккха цхьана Ӏе, цхьана даха а, тӀаккха Ӏе дезаш хир ду-кх вай, Дала дика ма хаьа хӀуманаш дохьана ду. ХӀунда аьлча Россица дӀакъаьстича, Россица вай Ӏаш дацахь, вайна дуккха халонаш хигира. Массо а хӀуманна тӀехь а. Дешарца а хигира, вахарца а, варца а, балхаца а, некъаца а хигира. ТӀаккха Турци, туркаш шайн зударий бухкуш Ӏаш. Шайн бераш духкуш Ӏаш. Туркой башха дац, туркой культура, вукхеран культура, вай нохчашна, вайна мегаш яц и культуранаш. ХӀунда аьлча вай цхьацца долу хӀума дӀабахаш цигара хьа а дахь, туркий меттиг бахча, Ӏарби меттиг бахча а дохьана дуй. ХӀун ду, хьа дахьаш дика, хьа денаг хӀун ду теша аьлча, вай нохчий синкъерам дӀахӀуттучу метташке, дукха чӀогӀа дохьана синкъерам, ловзар долчу метташке, дукха чӀогӀа гӀиллакх Ӏамо, гӀиллакх лело хаза институт хилла вай иза. А вай хӀинца тӀаьхьа дохьана цхьаццанхьа хьадена хӀуманаш, цхьа йоӀ халха йолушан цуьнан кера ахча далар хаза дац иза. Хьо луш валахь дохьана, кера ма ло ахча охьакхосса. Нагахь санна хьо даларца а я охьакхосса а оьшуш дац иза. Ахча ялта ду. ТӀаккха цуьнан хам бан беза, бохийла ду иза. И тайпа долу хӀуманаш вайна хьан тӀекхоьхьуш ду, хӀунда аьлча йоӀ кӀант халха даьлла, юкъе даьлча, дӀа гонахьа херг лаьцна берш хьа а уьйруш, и йоӀ кера ахча тӀе, оцу йоӀа и хьа а ийда, тӀаккха оцу халха волчу кӀанта а киснара хьаладаккхий, ахча ло цуьнга, и кера делча цхьана заманахь, тӀаккха мегаш ца хилла иза. Магайта децара. ТӀаккха и тайпа долу хӀуманаш дохьана вай юкъе деча, оцо вай нохчийн гӀиллакхашна чӀогӀа эшам баг бу. Хилла дац, йоӀо хьаоьцуш дац. Разбираться ца до иштта на уровне культуры, министерства. Делахь, иза тидаме лаьцна а ма ду, тӀаккха Совет по культуре бохуш меттиг цигахь оха дуьйцуш а ма ду, тӀаккха Министерство культуры чӀогӀа юьхьар лаьцна а ма ду. И дӀанисдан гӀерташ, дукха чӀогӀа болх бан гӀерташ баркаш а ма бу, тахана араяьлла йолу хьо, нохчийн гӀиллакхаш, нохчийн Ӏадаташ бахьана долуш, цу тӀе болх беш ма дуй шу а дохьана. ТӀаккха дукха чӀогӀа дохьана вай средства массовой информации дукха чӀогӀа тидаме лаьцна. Вай нохчийн Ӏедалца, нохчийн Ӏадаташца зуда чӀогӀа лерина ду вай. Вай дийца-м дийца, ала а ала, тӀаккха зуда лара ца лара, нохчаша и цхьа как цхьа рабыня санна лелош ю, цуьнан цхьа а бакъо яц, олуш меттиг а нисло. ТӀаккха зударийн цхьа а бакъо яц, тӀаккха и маре яханчул тӀаьхьа цуьнга цхьа а хӀума лела ца дайта бохуш, и тайпа хӀуманаш дийца бакъ дац иза. Зудчунна вай нохчийчул чӀогӀа зударшна бакъо елла, зударшна санна демократи йолуш кхин къам дуй теша, оццул чӀогӀа лерина ю вай зуда. ХӀунда аьлча зуда, боьрша стаг шиъ дохьана ламанца хьаладоьдуш делахь, зуда хьалха ялийтина ду вай. ХӀунда ялийтина и хьалха? И тӀаьхьа йогӀуш хилча, буьйсанна делахь башха дац, дийнахь делахь башха дац, оцу тӀехьара, нагахь санна и ког галбаьлла, и бердах йоьдуш елахь, я цунна цхьа эха тӀекхетахь, я цунна цхьа кӀалха и ядовитый саг валахь, и хьайн бӀаьргаш хьалхахь хилийта, хьалхахь и хилча, боьрша стаго цунна гӀо дан, цунна накъосталла дан кийча хила веза бохийла хилла иза. Цунна шен, и ду и хьалха ялийтар. Лам чуьра охьавогӀуш велахь зуда тӀаьхьа яй, тӀаьхьа хуьлуш хилла. Боьрша стаг хьалха воьдуш хилла. ХӀунда хилла? Нагахь санна юха а бан, и ког шерчина а хӀума дина, и бердах йоьдуш, ерг йоьдуш хилахь, и хьалха хилча, цо и шел тӀех ялийтиг яц цо иза. Цунна гӀо дан аьтто хир бу цуьнан, бохийла ду иза. ТӀаккха зуда нагахь санна нехан кира елча цунна дуьхьал 12 саг олуш хилла ду цхьанхьа. Ну, шиъ обязательно бу. Ши саг дуьхьал вен вогӀуш. Зудчунна дуьхьал, оццул беза лерина бу зудчун мах. ТӀаккха зуда, зударийн бакъо чӀогӀа лерина ю вай, хӀунда аьлча и зуда ю вай доьзал кхебеш йиг, нохчо кхевеш йиг, оцу кхебеш доьзал, оцу шен кхуьйсучу доьзалхочунна и вай нохчийн Ӏадат, и вай нохчийн ламаст, вай нохчийн гӀиллакх чудуьллуш йиг, и цунна Ӏамош йиг, боьрша стаг сарралц балха валлаш ву, готана, мангала, охана, же, беже лелаш хилла, И хӀусамнана оцу шен доьзалца цхьаьна ю, асар елахь, мангал елахь, и ага дӀа а хьой, метта тӀехьа лаьтташ ду кхара ага. И кхай тӀе охьахӀотта а дай, юххе шен ага охьахӀотта дай. ТӀаккха сих-сиха доьгӀна, и шен доьзалхочуьнга хьажа а хьожуш, тӀаккха и доьзал оцу нанна юххе хилла бу массарна. Оцу и доьзалхо, мухо, йоӀ елахь башха дац, и маре юьгуш елахь а, тӀаккха цуьнан цхьа гергарло таса дагадеанехь а, наха уггар хьалха олуш дерг хӀун ду, тахана а олуш ду иза. Оцу йоӀан наний нана муха ю хьовса, оцу наний хьовса олуш хилла ду вай. И наннаг санна мегаш елахь, я нана дика хиллехь а, цхьа а къамел доцуш, и гергарло даш хилла ду. ТӀаккха дохкох бовлуш ца хилла. Зудчуьнан бакъонаш нохчаш санна ларош цхьа а саг вац хьуна, Регина. ХӀунда вац теша аьлча, и зударийн бакъонаш дӀа а хеста, вай алам ала зудчуьнан, божарийн бакъонаш цхьаъ хила еза алий. И цхьаъ хила еза боху цхьа вседозволенность дац иза. ТӀаккха и зудчо ша маре яхана яьлча, шен цӀийнан дена и муьтӀахь ца хуьлуш долу цхьа а хӀума лелла дац вай, хӀунда аьлча оцу хьайн цӀийнан дас бохург делахь, цуьнга цо аьлларг делахь, цунна дуьхьал ма лелахь, цуьнан дош ма доха делахь бохуш долу хьехар ду нанас шен йоӀана деш дерг. Оцу хенахь, хӀунда аьлча оцу цӀийнан ден дош цо доха ца дича, оцу цӀийнан да цо ларийча, цуьнан доьзал а сий хила, оцу зудчуьнан а сий хила, оцу хӀусаман а сий хила. Нагахь санна оцу цӀийнан деца и къийсалш елахь, цуьнан дош и дохош елахь, доьзалшна гергахь кхачахь, доьзалан а сий дов, зудчуьнан а сий дов, цӀийнан ден а сий дов. Тоьлуш мила ду царах? Хала хӀума а ма даций иза? ХӀаъ аьлча, ахь бохург бакъ ду аьлча, всё, оцу цӀийнан дас хьо куьйгаш тӀе йиллина лелош ю-кх. И ши дош ахь аьлча, вуьшта хьо къийсаелча, хьо елла дӀаяллалц доьгӀна дуй, кхин доьгӀна Ӏер яхар доцуш дӀа чекхъяла-кх хьо. А толаш мила, толаш мила? И ши дош алий, оцу цӀийнан дега хьо лелийта, ахь бохург бакъ ду, хьо нийса луьйш ву, аьлча, доьзал кхаллам, и доьзал ахь бохург даш хир бу, шен дас бохург даш хир бу, юьртана а, Ӏедална а, махкана а пайдехь хир бу и тайпа. ХӀусамера, доьзалера бовла доьзал. Вуьшта доьгӀна, хӀусамда а, хӀусамнана а къийса а луш, оцу юкъе кхийна болу доьзал, я дена а ца хила хьуна, я нанна а ца хила хьуна, я Ӏедална а ца хила хьуна, я нахана. Ас цхьа хӀума дуьйцур ду хьуна, новкъа хьайогӀура цхьа ши зуда. Хьалххе ду иза. ТӀаккха ло диллина, лайнекъа лам чохь дара иза. ХьайогӀуш, тхан цхьа йоккха саг яра. Иза цхьа образование йолуш яцара, я дешна а яцара. ТӀаккха цо элира соьга, со оцу хенахь пятый, шестой классе вара. Хьан волахь кӀант, и дӀо хьайогӀу цхьа 100 метр гена йогӀуш яра и ши зуда. И ши зуда йовза гира хьан аьлла. Хьажахьа аьлла. Хьан бӀаьргаш кегий ма ду аьлла. Со хьаьжира, суна и ши зуда ца йовзира. Ца йовзира, хӀунда бахьара аьлла, хеттира-кх ас цуьнга. Иштта дӀахьуьйсуш ехаш яра ас. Делахь оцу хьалха йогӀучу зудчунна реза яц ша, элира цо, тӀаьхьа йогӀучунна реза ю ша аьлла. ТӀаккха суна и тӀаьхьа йогӀуш, и тӀаьхьа хьалха йогӀуш, и ши зуда а йовзира, и шиъ тахана йоцуш ю, царна Дала гечдойла, хӀета тхан йоккха саг йоцуш ю. Ас хӀунда хеттара аьлла, хеттича, оцу йоккхачу сага элира-кх, цуьнан боларна реза яц ша аьлла, походка бохург ду ас. Кхин цхьа а доьгӀна юххе цхьа компактный проживание йолуш меттиг яц, и лам чуьра меттигаш доьгӀна. И шиъ гуш кхин саг а вац, геннара дӀахьуьйсуш оцу йоккхачу сагана гуш ю, оцу хьалха йогӀучу зудчуьнан цуьнан боларна реза ца хилар ас. Цуьнан хьаярна. ТӀаккха ас хӀинца тахана дӀа оцу шина зудчух хьабовла нах, шиннех хьабовла болу нах ахь церан уьш тидам бича, оцу хьалха йогӀучух хьабовларш харцахь лелаш а бу, вон лелаш а бу, тӀаккха негатив а дукха йолуш а бу. ТӀаьхьа йогӀучух, и реза йолчух хьабовла нах шайна а бу, нахана а бу, доьзална а бу, хаза бехаш бу, Ӏаш бу, тӀаккха хаза нормальный нах бу. Иштта хилла церан тидамаш. ТӀаккха походка бохуш хӀун дара теша? Зуда иштта цхьа леста а леш, иштта цхьа йогӀуш яра иза. И мел гена хьо елла, миччахь хьо елла, оьздангалла хила еза бохург ду ас. Боьрша стагана а олуш ма хилла, боьрша стагана а олуш. Цуьнан боларе а хьажийта, цуьнан мах хадош хилла вай. ТӀаккха и институташ вайн массеран чохь хилла ю, цхьана меттиге хьо деша ца вахча хилла ю уьш. ТӀаккха бераш ловзуш дара, оцу юкъера саг хи виг, саг хи воцург белгало хаьара-кх нахана, вайн нохчашна. Оцу дӀорчох саг хи гу, иза дӀорчох хи вац алара цара. А бераш ловзуш хилча а башха дац. И хӀуманаш, и къасто хууш бара уьш, тӀаккха хьан латтарах, хьан вахарах, гӀайнтӀе Ӏо хаар, дӀо латташ валахь латтар, нохчо латтар, иза тидам беш дара. Ас дийца а дийцина, ас масийттаза а доьгӀна. Ша сигал, цхьа ясун цхьа лётчик хилла иза, оьрсий хилла иза. Цхьа хьуьнар а дина, цо ирах хьалакхуьйсина юха чу вогӀуш тахана дӀахьаьжча, шега хьовса баьхкинарш Россия, оцу цхьана гӀаланашкахь хилла, мичахь хилла ца ясун иза. Чу вогӀуш хьовса баьхкинарш нахана юкъе лаьтташ цхьа жимачу стага бӀаьргкхетта-кх цуьнга. ТӀе а вахана цо ша цу нехан керахь ма ваьллина, тӀе а вахана: «Молодой человек, вы из Грозного, вы чеченец?» аьлла хаьттина. «Да», аьлла цо. «А как ты узнал?» «Я узнал тебя по твоей стойке», аьлла, хьан латтарх вузира шена хьо аьлла. ХӀунда аьлча дӀатаьӀна а ца хилла, я галваьлла лаьтташ ца хилла, агӀор ваьлла лаьтташ ца хилла, латта ма визар, да, латта ма визар лаьтташ хилла. Цхьана хенахь гӀала йолчохь Ӏена хилла, Грозныйхь Ӏена хилла и оьрси. ТӀаккха иштта волуш дика-дика цаьргара хьаоьцуш, вайгара дӀаоьцуш, цхьана Ӏена ду, оьрсийн къам ду, нохчийн къам ду, тӀаккха цхьана довзуш ду. Вай кхин меттигаш леха оьшуш яц, вай Ӏаш долчу вай Ӏечахьана, вайн Ӏедална, вайн Россин пачхьалкхана, вай лелочунна реза а долуш вайн Ӏечахьана цхьаъ а вайга догӀана, вайн некъаш хедош саг вац-кх, вайга ламаз ма де бохуш саг вац, вайга догӀана, тӀаккха шайн гӀиллакхаш ма леладе бохуш нах бац. Вайн гӀиллакхаш оьрсашна а хазахета, оьрсийн дерш дика дерш, хаза дерш вайна а хазахета. Цхьана мага а мегаш. ТӀаккха тхан вешин юххе Ӏаш бара цхьа оьрси. ТӀаккха, валлахӀи-биллахӀи, царал дика лолахой догӀана суна гина ма бац. Оццул дика лолахой бара-кх уьш. Массо а хӀуманна накъостий бара-кх уьш. ТӀаккха оцу тхан вешин цӀа ларйийра цара и тӀом баьллачу хенахь, цхьа хӀума цу чуьра гар ца далийча догӀана дуй. ТӀаккха тахана а юкъе гергарло а долуш, дӀа а хьа а боьлхуш, дӀа Ставрополе дӀабахана бу уьш, церан доьзалш дӀа а хьа а йолуш, дукха гергарло ду-кх царна юкъе. Оьху лелхий бен вай уьш. А, Султан, ну, да. То есть, массарна вай суровый народ, горские такие у нас нравы. Яц, яц, яц. При этом самом юмор хилла вай, сатира хилла вай. Допустим, юьртахь цхьа дукха верстан валахь хьийзош хилла-кх нах тӀингар цӀе йоккхуш. Я цхьа, я астагӀа валахь, иштта цхьа Ӏиттарш еш, цхьа жима шай самукъадоккхуш хилла-кх нах, вот, цу, вот, насколько вай народ юкъахь юмор присутствовал. Забар, я мегаш йолу забар еш хилла. ТӀаккха яра догӀана, иза сунт ду аьлла меттиг ю цхьаьжаш, хӀунда аьлча нехан самукъадаккхар, нехан дог хьастар, иза хаза хӀума ду иза. Массо а хенахь цхьа иштта цхьа волавелла, массо а хенахь цхьа дукха чӀогӀа дуй, серьёзно хилла леллача, забар оьшуш ма ю, я мегаш йолу забар йина ю, вайн баккхийчу наха хӀун дара теша аьлча, Сибрех бахана 13 шо даьккхина-кх нохчаша. Оцу 13 шарахь шаьш хьегна болу бала а, хало а, цунах забар а йина, бийла а буьйлуш бегӀара-кх уьш, и шайн халонаш юьйцуш догӀана, цунах забар а йина, бийла а буьйлуш. ТӀаккха сагана тӀера наг санна иза заьӀап валахь, могуш воцуш валахь, иштта цунах кхаьрдаш и хӀума лелор, иза вайн чӀогӀа ледара лерина ду, и даш хилла дац, и цхьа хӀуманах цхьа кегий болуш бераш, цхьа делахь хьо ког боцуш вуй, хьо иштта вуй, вуьшта вуй аьлла, сагах велавала, тӀаккха сагах кхарда и хӀума догӀана. Магийна а дац, вай лелош а дац, лелийча дика лерина а дац иза. Делахь а нисло и тайпа хӀума олуш берш а нисло. И тайпа забар догӀана еш ца хилла, йича а цунах самукъадолуш ца хилла, я магийтуш ца хилла. ТӀаккха хьайн ца гӀо ма дийца, тӀе доцу, хьайн хьашт доцу ма дийца, сатош хилла и тайпа забар йиш волу саг а, юххе Ӏаш болуш нах. ТӀаккха заьӀап валахь баш вац, могуш воцуш валахь баш вац, бахам болуш валахь, таро йолуш валахь баш вац. Саг волуш волу саг вуй, гӀиллакх долуш волу саг, и лоруш хилла-кх вай. И къе валахь, и миска валахь, и хьал долуш валахь. И дош хеташ хилла. ХӀинца миллагӀа хӀума хьо новкъа воьдуш валахь, хьо болх беш валахь, миллагӀа хӀума хьо дуьйцуш валахь, оцу юкъера эггара хьалха догӀана хьайна ладугӀуш волуш наха хьоьгара дӀаоьцу оцу юкъера лелла долу гӀиллакх, оьздангалла. И хилла-кх церан, цара хьаоьцуш дерг, царна дикох хеташ дерг, хӀунда аьлча новкъа хьо воьдуш валахь. Жимачу саго догӀана, воккхачу сага дуьхьал хьавогӀуш, малиш охьа а оссуш, ша тӀехьенна йолуш говр ша говраца валахь, и говр воккхачу саге дӀалуш хилла вай. Ваша йолу говр тӀе а хаий, дӀагӀо аьлла. И мила хууш ца хилла, я хьенан хууш ца хилла. Говр тӀе а хаий, дӀа а воьдий, цо говр дӀа а йигий, гайна ваха везаш хилла, цхьана дийнахь, шина дийнахь ваха везаш меттигаш а нисъелла. Юха и кӀант кхевинчу нанна догӀана, цхьа совгӀат, жимма совгӀат дай, таьлча шу совгӀат хӀума а кхоссий, юха и говр юха ялийча хилла, оцу саго ша дӀаваханаш ю. Оцу и кӀант кхевар догӀана, оцу дена-нанна баркалла олуш, царна цхьа совгӀатах хӀума а яйташ. Иштта и хаза гӀиллакхаш хилла вайна юкъе, дан а ду Дала мукъалахь тахана. ТӀаккха, тӀаккха, юха цхьа хӀума Руслан бохуш, хӀинца вайна юкъе Ӏаш ву, и гена а вац хьуна и саг. Шен доттагӀа волчу ваха ваьлла хилла иза. ТӀаккха доттагӀа волчу воьдуш, кӀант хилла цуьнан жима, 3-4 шо кхаьчна. Дада ша а вигна хьайца аьлла. Ваха воьдуш хилла, посиделкаш аьлла вай цунах, шен доттагӀа волчу воьдуш. ТӀаккха Руслан, тӀаккха ма вола хьо шеца, ва, ма вола ша, аьлла дас. Вигахь ша дада бохуш, воьлхуш хилла кӀант. Я хӀусамнанас аьлла, вигахь и цунна, вала лууш хилча хьайца вигахь иза. Ма вига аьлла цо, хӀунда аьлча ша воьдуш волуш шен доттагӀчунна кӀант вац аьлла цо. Цуьнан шиъ-кхоъ йоӀ хилла, кӀант ца хилла. ТӀаккха ша кӀантаца вахча а доӀана, делахь шен кӀант валахь ша а вогӀу варах, иштта кӀант тӀаьхьа а ваьккхина да аьлла. И дагадогӀу ду цунна, цунна и дага ца дайта ца вига ша аьлла цо. А гӀиллакхаш долчаьрга ду, хьалха а хилла, хӀинца а ду, Дала мукъалахь дан а ду, ца хилча йиш яц. ГӀиллакхаш дӀадовлахь, нохчийн къам дӀададдойла хаьа суна. Точно. Это точно. Вайн кхечу къомал тоьлабо хила а дац аса. Массо а къоман а ду шен-шен гӀиллакхаш.